Tipene Wilson e te iwi māngai mō Ngāti Korokī Kahukura. Kāti, ia tau neke atu i te 400 ngā tauira kura tuarua o te motu ka tono i te karahipi a te tumuaki o Te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau. Ā, i te nuinga o te wā, kotahi anake te tauira kura kaupapa ka waimarie. Heoi, i tēnei tau, tokorua kē ngā tauira kura kaupapa i whakawhiwhia ki tēnei karahipi, me te aha, nō te whaitua iti o Ruatōrea rāua tahi. He pēhea nei te nui o ngā kōtiro i te tāone o Ruatōrea, pēnei rawa te waimarie i a Hīria Parata rāua ko Cherie Mangu. Pēhea te nui o ngā tākuta Māori kua puta i Ruatōrea? Pēhea te nui o ngā poaka e rere ana? Ko Hīria rāua ko Cherie he tauira i Te Kura Kaupapa Māori o Te Waiū o Ngāti Porou. Te takirua kura kaupapa tuatahi kua whakawhiwhia ki te karahipi a te Tumuaki o Te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau. He karahipi e āwhinatia ai tō rāua moemoeā ki te noho hei tākuta. Te tino hiahia ahau kia whai te huarahi mō te tākuta kia he tātu hoki atu, atu ki te kāinga, ki te āwhina i tō, tōku hāpori. Ko ētahi Tino ohorere me kī, kāre rātou i whakapono ka whakawhiwhia tētahi mea pēnei rawa te wāriu ki au, me te mea hoki i ohorere hoki ahau i te mea kāre au i whakapono i pērā rawa te pai o aku māka. Engari anō, o ngā tauira e 400 neke atu, 10% noa iho ka waimarie ki te karahipi, haurua o tērā he Māori. Ko te wāriu, He tata nei ki te 35,000 tāra. I tēnei tau i peka mai te te Vice Chancellor o te Māori o Te Whare Wānanga Ākarana ki te ki tā mātou rā tuku taonga te hoatu ā-ringa i ngā karahipi ki te tokorua nei i runga te tana kōrero nā te kura paku he mea tino mīharo ki a rātou i Ākarana kia Kia riro mai i rua ngā tauira i te karahipi nei. E ai ki te hauora o Ngāti Porou, tokorua noa iho ngā tākuta Māori huri i te rohe o Ngāti Porou. Nō reira, kōtuku rerenga tahi ana a Hīria rāua ko Cherie me uaua ka kitea. Kīngi Kiriona, Te Karere.